Kekelengen Tuhan, seh ka kita pebagesi pengangkanta kerna bahan pekanta guna wari si peenemken. Kata Dibata ibuat i bas Roma 15 ayat 14 seh ayat 21. Bagenda katana, "O senina-seninangku, kugejap tuhu-tuhu maka melala kal si mehuli i bas kam. Kam pe dem alu erbage-bage pemeteh, e maka kam ngasup siajar-ajaren. Tapi i bas surat enda enggo kusuratken piga-piga persoalen man bandu alu terus terang, gelah mpersingeti kam mulihken. Pang aku nuratkenca erkiteken lias ate Dibata si enggo iberekenNa man bangku. Lias ateNa e enggo ngangkat aku jadi pejabat Kristus Jesus guna kalak si labo Jahudi. Aku erdahin selaku imam si meritaken Berita Si Meriah si rehna i bas Dibata nari, gelah kalak si labo kalak Jahudi e banci desken sada persembahen si ngena ate Dibata, si khususken Kesah Si Badia man Dibata. Dage megah kuakap i bas persadanku ras Jesus Kristus, erkiteken pendahinku guna Dibata. Kai si iban Kristus arah aku, e ngenca aku pang ngatakenca, e me mabai kalak si labo Jahudi erkemalangen man Dibata. Erkemalangen ia man Dibata arah kata si kubelasken, ras arah perbahanen si kubahan. Arah gegeh tanda-tanda sengget si mbelin, bage pe arah gegeh Kesah Si Badia, bage pe i bas aku niari daerah-daerah mulai i Jerusalem nari seh ku propinsi Iliria, enggo serser kuberitaken Berita Si Meriah kerna Kristus. Sura-surangku si mbelinna e me meritaken Berita Si Meriah ku ingan i ja langa pernah ibegi kalak kerna gelar Kristus, gelah ola aku tempa-tempa majekken rumah i babo palas si enggo ipajekken kalak si deban. Bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, kalak si man bana langa iberitaken kerna ia, idahna me pagi, janah kalak si langa pernah megi, iangkana me pagi. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, i bas berngi ntah pe wari si pepituken enda, si peenemken, ibereken gerejanta temana mehuli, erpemeteh, dingen ngasup siajar-ajaren. Enda me si itulisken Paulus i bas suratna man kalak Roma. Memang adi siperdiateken, lit kecenderungen piga-piga daerah i bas kuta si i ja perpulungen lit, bagelah, perpulungen si erkiniteken. Jadi misalna adina Roma, ia kecenderungenna memang daerahna cukup terpelajar, ya. Dia cukup, ya, pusat pendidikan lah, ya, pusat pengetahuan bage. Adi Korinti, pusat perdagangan. Roma enda cukup erpemeteh kin jelmana. Jadi, Paulus pe nggit ia atau tek ia guna nulisken suratna man perpulungen Roma enda, karena iakapna pe banci itangkapna. Banci itangkapna. E makana GBKP mereken tema mehuli, erpemeteh dingen ngasup siajar-ajaren. Memang enda kin konsep dasar, maka banci kita nggeluh i bas persadan, perdamen, ngasup ngaloken sada ras si debanna. Enda dasarna, erpemeteh, mehuli. Kalak si bage nge maka banci siajar-ajaren, gitu ya. Radu-radu erpemeteh, radu-radu mehuli. Salah sada la je, situhuna lanai kita banci siajar-ajaren e. Mehuli saja, la erpemeteh pe mesera kal diskusi, la utehna. Melala ka pe pemetehna, adi la ka mehuli, kakap pe lanai ka jore, bage. Makana memang sama-sama ia erpemeteh, e maka sama-sama ka mehuli, dingen eng pala siajar-ajaren. Janah siajar-ajaren enda erbanca tambah ka pemeteh, e dekam enggo, kai gelarna, ibenai dengan titik yang sama dan berkembang, terus berkembang seputaran titik itu. Bage ia, berkembang. Kalak si rusur siajar-ajaren tambah pemetehna, tambah kiniulinna, karena mau diajari. Perban tambah ka, erlajar ka bage. Dung erlajar ka, meteh mehuli ka bage. Jadi enggo tambah terus. E kap makana si erkiniteken e tambah ka nge usur pemetehna. Si nggit iajari e terus berkembang spiritualitasna. Lang si la ka erpemeteh, la ka mehuli, enggo seh kal luatna bagelah. Ai lanai bo terturiken bage. Ajari pe la mbera, ikutken pe la mungkin bage. Ede kam enggo susah. E maka kekelengen Tuhan i bas berngi enda, guna nambahi tole bagaimana orang bisa menerima satu dengan yang lain, itu memang karena, apa ya, karena wawasan. Ai labo banci lang. Wawasan dan karakter memang mehuli. Mehuli. Nah, kekelengen Tuhan, tandana Paulus mengakui bahwa perpulungen enda memang erpemeteh ras mehuli. Paulus banyak memberikan hal-hal si la ituliskenna man perpulungen si deban, karena perpulungen si deban, katakenna, kam la ngabo banci man nakan keras, nah, kan gitu ya. Adi la ngabo banci man nakan keras, ya nakan dak-dak saja lebe. Ini man orang Roma, karena memang secara ilmu pengetahuan, pemeteh, ia agak lebih, levelna agak lebih tinggi. Maka Paulus mau berdiskusi, memberikan, kai gelarna? Ya, banci kataken diskusi, sharing teologia, bisa juga disebut curhat. Apai pe lit ibahan Paulus i bas suratna si baca kita ndai. Diskusinya pun ada, nuriken persoalan pun ada. Kita gia me adina man kalak si yakin kita lit sitik-sitik lah gia kari pemetehna nampati kita, makana situriken persoalenta. Lang adi belbel kang kari, malah kabo situriken, maka ning kami, ini ciri-ciri atau ini tanda-tanda bahwa Paulus memang mengakui orang Roma ini, perpulungen Roma ini agak sedikit maju cara pikirna bage. Kai si ikatakenna? Si pertama, lias ate Kristus ngangkat aku jadi pejabat man kalak si labo Jahudi. Ini kan kualitas, ya, kualitas di atas rata-rata. Buktinya, rasul-rasul yang lain susah menerima erberita si meriah man kalak si labo Jahudi. Seh sidang kalak enda i Jerusalem. Kan nggak gampang berarti ya, nggak gampang menerimanya. Memang inilah pertemanan ya, inilah si banci tips si erbahanca pertemanan itu bisa akur, tetap bisa kuat, dan bisa menjadi bangunan adalah ketika kam paham yang aku mau, gitu ya. Terus aku juga paham yang Anda mau. Tandana kita dekat memang ketika kita mengungkapkan ide kita, orang langsung nangkap gitu. Langsung nangkap. Em erpemeteh gelarna. Senang ini bersirkel dengan orang-orang yang erpemeteh ini. Jadi kita nggak perlu capek-capek memberitakan apa yang kita mau, langsung ditangkap gitu. Em sinergi itu. Itu yang disebut chemistry ya. Chemistry kuat. Frekuensi sama. Jadi pejabat Kristus untuk orang bukan Yahudi. Itu hebat itu. Kalaupun sekarang sudah bisa kita pahami, kalau dulu ini hebat ini. Apalagi ini untuk perpulungen i Roma, bukan untuk pemimpin. Berarti memang orang Roma ini erpemeteh gitu ya. Ngasup siajar-ajaren. Itu udah luar biasa. Berarti ada diskusi. Inilah masalah yang terjadi, kata Paulus. Ini yang masalah terjadi. Iakapna pe perpulungen Roma ini sudah lebih cerdas. E maka katakenna ka, aku desken imam si mpersembahken kalak si labo Jahudi enda jadi persembahan si ngena ate Dibata. Gini. Memang teologia yang paling padat yang dituliskan oleh Paulus itu ada di kitab Roma. Di situ memang dia, gua gelar agak dalam teologianya, banyak dan dalam. Nah, ini kan persembahan, orang ini menjadi persembahan i lebe-lebe Dibata, si ngena ate Dibata. Aku imamna, gitu ya. aku yang ngendesken persembahen e. Jadi, ya, artina gelah persembahen e badia, ya itulah pekerjaanku, kata Paulus. Supaya nanti mereka layak menjadi persembahan. Hebat. Teologianya hebat. Jadi Paulus mengatakan sura-surana, "Ini sura-suraku. Karena kutahu, kalak si labo Jahudi pe berhak mendapatkan keselamatan." Dekam Paulus ngataken si e, langa diban Korinti la kap pernah si bage katakenna. Karena lain lagi masalahnya. Masalah lain lagi. Kita pe bage ka nge kuakap, sikataken si penting kal man kalak si siakap lit oratna bagelah, bage me kira-kira. Makana katakenna, gegeh meritaken Kata Dibata i bas aku, tanda sengget ras kuasa Kesah Dibata, nina. Ini udah curhat ini. Udah curhat. Jadi gegehku, nina, niar-niar kerina, nina. Gegehku e me tanda sengget si ibereken Dibata. Dehem enggo nuri-nuri kap ia. Turikenna kerina pengalaman-pengalaman si ialamina bas erberita si meriah. Kuasa-kuasa tanda sengget ras kuasa Kesah Si Badia si tetap ngarak-ngarak. Em gegehku, nina Paulus man kalak Roma. Nah, jadi memang bisa berdiskusi dengan orang yang erpemeteh ini, enak. Engka makana, adi banci min jumpa kita tambah min pemetehta bage, ula min tambah gulutna. Je pe ka eteh nge kita erteman ras ise. Adi jumpa kita ras temanta nambah gulutna, berarti situhuna lo kita cerdas sada pe. Perpulungen si la raurat bagelah. Adina mulih bas pertemanen nari, tambah gulutna, tambah serbutna, tambah si man ukuren. Aturna jumpa ras teman, salang sai. Makana pentar erpemeteh gelarna. Bage ia. Maka si seterusna, pe sedikit curhat juga ini menurutku. Sebab sura-surangku labo kupajekken rumah i babo palas si enggo bangun kalak. Jadi, palas si enggo ibangun kalak kemungkinan besar itu kan orang-orang Jahudi si enggo melala jai perberita si meriah. Jadi, labo ateku curi domba, dalam tanda petik, labo ateku muati domba-domba kalak teman-teman. Aku mau meletakkan dasar bangunan itu i bas si labo kalak Jahudi, nina. Ini mungkin karena, ya, iakap Paulus enda saingan kali ya. Maka curhat ia, "Kubangun ateku rumah pertoton di atas dasar yang bukan orang Jahudi." Ini pun kan teologi ini. Teologis iajarina, erpemeteh, curhat, je kerina, memang adina erteman bage kin aturna. Je ka kita erlajar, je ka kita ngajari, je ka kita siajar-ajar, je ka kita curhat, macam segala macam. Adi banci bage ingan, ih, sungguh luar biasa. Kekelengen Tuhan, adina enggo bage dah kam, enggo bage kinatana, enggo beluh kita, erpemeteh kita, ngasup kita siajar-ajar sada si debanna. Itulah yang terjadi di Ogen. Ketika Daud berembuk berencana mengembalikan peti perpadanen, panggilna semua ajudanna, semua setuju, karena mereka sudah satu fokus, satu frekuensi, yaitu mengembalikan peti perpadanen. Jadi nggak susah. Memang adi seri pemeteh, sama tujuan, goal, la susah. La susah. Melala pemeteh maka enggo susah. La ka nggit ajari enggo reh susahna. La ka meteh mehuli enggo seh kal susahna. Maka bas wari enda, erpemeteh, mehuli ka, enda dalanta siajar-ajaren, tambah ka pemeteh. Maka enggo goalta atau tujuanta bisa kita capai bersama-sama. Bagem i bas pekan si peenemken enda, Tuhan ka si masu-masu kita kerina. Bujur.